Siap sudah potong saga. Jadi mau pigi ambil sini jam dulu, tempat di kedai dia. Okey. Seperti mana yang janji, siap sebelum jam 4 lah. Sekarang tadi 3.30 sudah, tepat 3.30. 3.30 saya sudah siap. Cuma nut empat biji saya belum pasang. Jadi sekarang saya pigi ambil dulu dia. Jangan lupa tali pinggang. Pigi ambil dulu dia di kedai dia dulu lah. Seperti mana sudah janji, ya. Buru ada, gelap ada, tapi dia belum hujan lagi. Besok kira-kira mau rehat dulu lah. Kalau jadi itu saga yang pelek hitam tu servis, tapi confirm dia balik juga sebab jiran kan. Jadi terus servis lah. Saya tidak mau pikir banyak lagi, besok kira mau rehat lah. Tapi kalau rezeki ada, apa ni? Besok apa jadual? Tapi belum ada jadual. Mau tengok balik lah WhatsApp. Tengok balik siapa booking dulu. Memang banyak orang tadi tanya-tanya, tapi saya belum terbalas lah. Sampai servis lah. malas lah saya mau jalan nanti. Anu pula, kena marah pula kalau jalan sini, bagus jalan sana. 10 hari lagi raya, patut orang sibuk-sibuk. Lagipun sekarang kedai bukan boleh masuk semua. Nah, macam ni kena cek dulu baru boleh masuk. Dunia sekarang lain sudah, tidak sama macam dulu. Baru mau tunggu-tunggu tu parking tu. Pusing saya bah pergi belakang. Apa juga bah. Ini mekanik saya ni, si Saipul, nombor 5. Oh, sampai sudah mana? Oh, ninjang, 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 ninjang. Belum lagi kau tutup itu. Pukul 4 sudah ni. Tepat kah? Hah? Tepat. Tepat. Jam berapa itu? Jam 4. Hei. Sudah saya baca apa? Kau tahu kah hujan dia jam berapa? Hah? Hujan nanti. Jam 7.35 hujan ini. Hujan ke sana? Hujan. Enggak, belum lagi. 7.35. Eh, siapa jaga? Tutuplah sekejap. Sampai jam 5. Kau bilang jam 4. Mantap. Eh, kalau ni, ai, ya. Tu sudah pula tu kedai tu. Cat dia pun cantik. Kalau ada polis-polis motor pun, polis dia. Ya, kau pandai kan buat? Itulah. Tapi mau bali khas punya. Bukan yang grand tu. Oh. Dia ada khas punya, wih, siok. Kalau KL. Putus kah, Meng? Putus, eh. Nurau orang bilang. Putus banar? Nurau. Putus banar kah? Eh, banar. Aku buka dulu di handbrake sana. Tarik. Sudah, sebelah kiri. Sebelah kanan okey. Buka ada semua. Buka kerusi, buka itu semua. Tutup pula. Kenapa pula tutup? Nah, kan tempat bermain. Kalau okey, boleh pula buka. Terbalik. Boleh kah? Nda tahu pula. Siapa pergi edit tu? Itu edit tu, Meng. Nda boleh, Meng. Manusia ni. Nda boleh. Dia Muhyiddin pula punya suara tu. Memanglah, tapi kau tahulah. Dia begitu kan, itu, lepas tu dia tulis, yang boleh beroperasi itu dorang edit. Nda bercakap tu bah. Memanglah, dorang potong tu, dorang kasi cantum itu anu, video. Nda guna tu orang. Kalau mau pandai betul-betul. Ni nda boleh kasi salah juga ni. Ini semua mau pergi bali barang raya. 10 hari lagi, bah. Ya. Tapi raya, hari raya pertama aja boleh. Eh? Hari pertama? Hari raya pertama boleh. Aku terpaksa lah jahat sikit lah. Siapa nda kenal Aming punya kereta? Raya pertama memang boleh pergi beraya. Raya pertama boleh. Raya kedua, ketiga nda boleh sudah. Kenapa? Siapa cakap begitu? Muhyiddin. Si anu, Menteri Keselamatan tu, si Ismail Sabri. Oh. Mana boleh beraya? Jadi, memang confirm nda boleh beraya lah ni. Mana boleh beraya? Jadi buat apa lah order, ada orang order barang baju begitu. Mungkin sendiri-sendiri lah. Sendiri-sendiri lah paling. Jadi, tanda Kaamatan pun nda dapat. Nda dapat, eh? Kalau dapat, Nadir. Sendiri-sendiri lah di rumah, semajau. Masih larat lagi ni, ada satu buah lagi. Ada lagi satu buah. Ini harus habis dia, Bang. Kamu-kamu saya dalam grup. Grup kau tu ramai orang. Tengok semua. Tapi ada yang bukan orang sini, Bang. Tapi semua customer kan? Mana? Yang pergi ke, anu, di grup tu? Ya, customer. Syukurlah. Yang penting jangan ego. Yalah. Customer ramai. Kadang-kadang yang dia cek panggil nama saya, saya sudah PM itu. Tanya dorang di personal sendiri. Kau pun boleh post pula kau punya vape tu. Kenapa kau ada post? Eh, nda, nda, biarlah. Kenapa ada juga orang isap vape? Customer kau? Ada juga? Ada begitu. Post ya, bah. Satu hari satu iklan, itu saja syarat dia. Macam ada satu kawan. Nda lah, saya cakap nanti dia nampak YouTube saya. Hari-hari. Tengah hari, pagi, petang. Tengah hari, pagi, petang. Jual tabu. Boleh, saya bilang. Boleh juga, tapi kadang-kadang customer. Yalah. Itu juga boleh terlampau. Itu yang jual nasi itu saya bilang, boleh kau iklan sana. Orang lupa kah itu jual nasi. Kerja di hotel betul. Oh. Dia kerja di hotel, lepas tu gaji separuh. Terus dia balik sini, dia bilang, ya, anu, itulah bagus kan ni PKP ni, mengajar tu orang. Ya. Berdikari. Jadi, kalau dapat jalan, teruskan lah, jangan lagi berhenti. Si Henry dia anu lah. Saya suruh dia kasih siap dia di sana tu. Saya siap-siap PKP. Habis ni PKP, tengoklah macam mana. Kalau masih juga budak sekolah tidak boleh sekolah, saya teruskan di rumah lah. Saya tented pun di rumah juga. Kau punya tented lagi belum bikin? Ya, belum bikin. Eh, leh. Nanti kau tahu saya. Nanti, nanti. Apa juga tu? Jadi, belum lagi aku tu bikin-bikin. Panas sudah tinta aku tu. Ya, ya. Kalau macam kereta-kereta besar, saya lah, saya minta maaf dulu. Kalau macam 4x4, saya suruh si Henry saja. Oh, dia pasang tinta? Ndak, anu, kaki-kaki. Oh. Sebab itu mau ada orang. Ini aku tatap ni pukul 7 lebih hujan. Dia kumpul dulu air di atas. Nah. Tapi dulu aku pernah nampak yang jawi tu. Apa itu? Apa itu? Ya. Nama aku keluar dari Buntut Tuan kan. Tapi orang ni nda percaya bah aku gambar. Aku gunung sini, sini. Fix saya bilang. Saya rehat di Buntut Tuan mau balik ke Fort kan. Apa barang ni saya bilang kan. Gambar tu masih di Facebook lama aku. Ya kah? Ya. Nanti aku pergi tengok lah. Sekali aku, anu, ada orang nda percaya, kau edit lah. Mana ada masa saya mau edit, saya bilang. Dorang pun heran macam, kenapa balik-balik? Wah, lepas lo. Itu baru panas. Jadi kau tu hari main anu sia lah. COD. Antar. COD. Tapi kalau limpas yang sini, nda lah. Nda. Jadi Beaufort. Boleh juga lah. Boleh. Jalan juga bisnes lah. Jalan juga lah. Boleh nda juga bah saya rasa. Yang penting kau usaha. Ya. Kalau bilang duduk ni, boleh. Kalau bilang bergaji, gaji 2-3 ribu. Boleh lah. Kalau gaji macam kita ni, apa gaji? Kau ada usaha, baru ada. Kalau kau malas, tiada sudah. Tauke ni tengok parit sia. Kalau dia hujan, dia habis dia tempat dia. Dia sendiri pakai Hitachi, dia mana dia guna Hitachi. Dia pergi korek. Orang sana belum buka lagi, dia pergi korek. Tauke kan? Tauke itu. Tauke tanah kah apa itu. Tapi dia tinggal sana kan. Kedai tayar tu dia punya. Oh. Tapi tanah ni Seri Logan kah ataupun Seri Ho? Mana? Yang sana satu baris Freshmart. Cuma ini saya belum ni. Ini kesian lah orang kampung. Dulu tu yang Freshmart tu orang kampung begini belum meriah ni. Dulu ni. Kalau raya. Yang aku pernah pergi rumah ini. Dulu. Berapa tahun sudah kau tinggal di sini, Bing? Sini baru eh. Tapi kalau dulu ni musim perumahan ni, orang kampung ni. Dia meriah. Sampai di ujung itu. Ini dulu jalan begini lurus ni, tapi Seri Ho sudah balik. Jadi bilang dia punya tanah, pasal ada tu kepicong buat begini. Banyak ni rumah dulu sini. Jadi tempias lah di dulu ada rumah di sini, tempias lah. Ada ni masih? Ada. Ini masih tanah rijab ni. Kalau musim durian laku sini. Sini orang tunggu. Ini durian banyak. Jadi, sampailah durian sini. Sekarang pun bukan musim durian. Ini tanah rizab. Tanah tu picong main. Kadang-kadang ada juga bah orang PTI ini berjalan kaki sana dong tinggal. Di mana rumah dorang? Kalau PTI punya tempat ni saya tahu ni, saya sudah masuk. Arjuna sana di dalam PTI itu dia. Ramai ya? Mustahil GPS tidak nampak. Di hutan tu nampak. GPS nampak. Di sana. Sana tu banyak. Yang tinggal di sana. Basap tu. Mana rumah saya sini? Rumah pun lupa dah. Nasi kukus. Mana? Oh, si anu, si Haji. Dia nak menjual di sini, dia jual. Ada kakak aku, eh? Hah? Dia kerja deh. Tadi pagi saya tu. Sampai sudah, eh. Saga ni. Okey, boleh operasi lagi. Saya kalau anu ada kerja, saya gembira. Sebab apa? Bukan duit. Nda boring. Iyalah. Okey, sampai sudah di rumah. Kita jumpa lagi nanti.